Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, anak Umi semua, silakan duduk yang rapi, lipat tangannya. Ayo silakan ketua kelas, siapkan kita baca doa. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Baik, Umi akan mengabsen terlebih dahulu ya. Aidil Muhammad Akmal, Bayu Setiawan, Bayu Ramadan, Cici, Laila Rahma, Melia Zahra, Jihan Talita, Kemal Zaidan. Oke, hadir semua temannya ya nak hari ini. Sebelum memulai pembelajaran, Umi mau tanya dulu kabar kalian. Bagaimana kabarnya anak Umi semua? Alhamdulillah, tetap semangat, Allahu Akbar. Oke, bagus. Puasa hari ini? Ya, alhamdulillah ya kan, pada puasa. Jidan puasa nak? Ya, mantap ya. Jadi walaupun kalian dalam keadaan sekolah, kalian harus tetap puasa. Supaya apa nak? Sejak kecil puasa, supaya melatih diri. Besok tak malas kalau udah dewasa ya kan? Supaya badan kalian juga sehat. Jadi hari ini kita belajar apa? Iya, belajar IPA ya. Nah, Umi mau tanya dulu, pelajaran kalian minggu lalu belajar matematika. Ayo, tentang apa? Iya, tentang menentukan berat massa. Jadi hari ini pelajaran kalian ada kaitannya dengan pelajaran matematika kalian minggu lalu. Nah, judulnya sekarang adalah berat benda. Jadi di sini kalian akan menentukan berat dan ringannya suatu benda. Ayo, kira-kira ada yang tahu nggak pengertian dari berat ataupun ringan suatu benda? Ayo perhatikan sini Umi. Nanti setelah Umi jelaskan boleh kalian tulis ya. Jadi berat benda itu yaitu semakin besar massa bendanya maka semakin besar pula beratnya. Tetapi jika semakin kecil massa benda maka semakin kecil pula beratnya. Nah, dengan cara apa nak kalian menentukan berat dan ringannya suatu benda? Ya, bisa dengan cara timbangan. Nah, dengan menggunakan alat timbangan sayuran bisa. Apalagi kalau untuk menentukan berat sawit bisa dengan menggunakan timbangan sawit ya kan. Berat badan juga seperti itu, harus dengan menggunakan timbangan badan. Nah, udah ada dia porsi timbangannya masing-masing. Jadi kalian juga menentukan berat dan ringannya suatu benda itu jangan hanya diprediksi saja, tapi bisa kalian survei langsung ya dengan menggunakan timbangan. Banyak jenis timbangan yang sesuai. Untuk badan ya untuk badan, untuk sayuran ya untuk sayuran. Umi mau singgung pada pelajaran minggu lalu kan udah Umi jelasin juga kan. Ayo, 1 kilo sama dengan berapa? Iya, 1 kilo sama dengan 1000 gram. 1000 gram sama dengan 10 ons. Jadi kalau 100 gram sama dengan 1 ons. Iya. Bagus. Coba perhatikan sini. Nampak kan? Ya. Biar kalian lebih ingat lagi ya. Kalau dia 100 gram sama dengan berapa tadi? Iya benar, 1 ons. Kalau dia 200 gram, 2? Iya 2 ons. Tapi kalau dia 1 kilo sama dengan 1000 gram atau 10 ons. Baik, apa kira-kira ya manfaat dari timbangan ini nak? Ya, manfaatnya untuk menentukan berat dan ringannya suatu benda ya. Nah, benda apa aja ya yang cukup di sini? Sayur-sayuran bisa ya, tapi batas untuk timbangan ini adalah 2 kilo saja. Kalau kau duduk di sini tidak bisa ya, karena ini bukan porsi untuk berat badan, tapi untuk sayuran yang ringan-ringan saja. Sekarang kalian bisa timbang benda-benda yang ada di dalam tas kalian boleh ataupun yang ada di lingkungan kelas kita. Umi punya buku. Nah, ini ada buku besar dan ada buku kecil. Nah, kalian juga bisa prediksi nanti mana ya kira-kira yang lebih berat dan lebih ringan. Nah, jadi kita tidak bisa melihat aja. Ya memang kalau dari segi bentuknya, oh iya buku ini lebih tebal ya kan. Nah, pasti lebih berat. Tapi beratnya itu berapa ya kan? Oh iya buku ini lebih ringan, tapi ringannya ini seberapa gitu. Ayo kita timbang ya. Iya, buku kecil 100 gram. Sama dengan berapaan? Iya benar, 1 ons. Tapi kalau dia buku besar, berapa ons nak? Iya, 4 ons ataupun sama dengan 400 gram. Ayo, ada yang bisa kira-kira untuk membandingkannya? Ayo kita bandingkan ya. Buku besar lebih berat 400 gram atau 4 ons daripada buku kecil 100 gram atau sama dengan 1 ons.
Jadi kalian sekarang udah paham. Kalau sudah paham, boleh nanti diskusi dengan teman semakunya. Benda apa saja yang ada dalam tas kalian boleh kalian tuliskan ya. Lalu nanti kalian akan ibu nilai masing-masing ataupun umi nilai masing-masing ya. Oke, alhamdulillah bagus ya dari hasil diskusi kalian semua dan udah umi masukkan daftar nilai. Jadi untuk tugas kalian minggu depan adalah silakan kalian cari benda yang ada di lingkungan rumah kalian ya. Kalian timbang ya. Setelah itu kalian bandingkan benda yang mana yang lebih ringan dan mana yang lebih berat. Kalau kalian tidak punya timbangan, silakan izin ke kedai. Nah, kalian timbang di situ ya. Jadi, kira-kira apa kesimpulan dari pelajaran kita hari ini? Bahwa untuk menentukan berat dan ringannya suatu benda itu jangan hanya diprediksi saja. Nah, jadi lebih akuratnya itu harus kita survei langsung dengan menggunakan timbangan ya. Dengan menggunakan timbangan, jadi kita itu tidak asal-asalan menentukan suatu benda. Jadi cukup sekian pembelajaran kita hari ini. Silakan ketua kelas siapkan. Mari kita berdoa. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Misudaya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.